pa ta lus di mundu. Lesa Mateo 5, 4 te 16. Kiko Hesus ta bisando akinan na kada un di nos individualmente i komo komunidat di iglesia? Boso ta e lus di mundu. Un stat situá riba un seru no por keda skondí. Tampoko hende no ta sende lampi pone bou di un kaha di midi trigu, ma riba un kandelá, i e ta lusa pa tur ku ta den kas. Laga boso lus bria dilanti hende di tal manera ku nan por mira ku boso bon obranan i glorifiká boso Tata ku ta den shelu. Dor di henter Beibel por mira ku lus ta íntimamente asosiá ku Dios. Señor ta mi lus. David a kanta. Señor ta mi lus i mi Salbador. Di ken lo mi tin temor? Señor ta mi fortalesa di mi bida, di ken lo mi tin miedu? I Juan a deklará ku Dios ta lus i den dje no tin skuridat. 1 Juan 1, 5. Esaki ta e mensahe ku nos ta tende di dje i ta anunsiá na boso, ku Dios ta lus i den dje no tin nada, nada di skuridat. Dios ta e fuente di lus. En realidat, e promé kos ku el a krea tabata lus, pasobra lus ta indispensabel pa bida. Mirando e konekshon será ku tin entre lus i Dios, Skritura frekuentemente ta usa lus pa simbolisá bèrdat, konosementu i piedat. Pa kana den lus ke men pa tin un karakter manera esun di Dios. Efesionan 5, 8, 1 Juan 1, 7. Pasobra ántes boso tabata skuridat, ma awor boso ta lus den Señor. Kamna komo yunan di lus. Ma si nos ta kamna den lus meskos ku E mes ta den lus, nos tin komunion ku otro, i e sanger di Hesus i su Yu ta limpia nos di tur piká. Lus ta pará pa Dios, skuridat ta pará pa Satanas. Pa e motibu ei, e ta un piká hopi grave pa pone skuridat pa lus i lus pa skuridat. Isaías 5, 20. Ai di esnan ku ta yama loke ta malu bon i loke ta bon malu, loke ta skuridat lus, loke ta lus skuridat, loke ta marga dushi i loke ta dushi marga. Hesukristu, e Yu eterno di Dios, ta e lus di hende, e lus berdadero ku ta duna lus na kada hende. Juan 1, 4 i 9. Den dje bida tabata, i e bida tabata e lus di hende, i e lus ta lusa den skuridat, i e skuridat no a komprondé esaki. Tabatin un hòmber mandá di Dios ku tabata yama Juan. El a bini komo testigu pa e duna testimonio di e lus. El a bin komo testigu pa duna testimonio di e lus pa tur ku kere pa medio di dje. E no tabata e lus, ma el a bini pa duna testimonio di e lus. Esaki tabata e lus berdadero ku ta lusa tur hende ku ta bin den mundu. Ta e so ta e lus ku por iluminá e skuridat di un mundu lorá den piká. Dor di dje nos por tin e lus di e konosementu di e gloria di Dios. 2 Korintionan 4, 6. Pasobra Dios, kende a bisa, Lus ta resplandesé for di skuridat, ta esun ku a resplandesé den nos kurason pa duna e lus di e konosementu di e gloria di Dios den kara di Kristu. Ku ta Su karakter. Ora nos aseptá Kristu komo nos Salbador, nos ta bira yunan di lus. Juan 12, 36, 1 Tesalonisensenan 5, 5. Miéntras ku boso tin lus, kere den lus, pa boso bira yunan di lus. E kosnan aki Hesus a papia, i el a bai i a skonde su mes pa nan, pasobra boso tur ta yunan di lus i yunan di dia. Nos no ta di anochi ni di skuridat. Pero nos no tin lus den nos mes. Meskos ku e luna, tur loke nos por hasi ta di reflehá e lus ku ta bria riba nos. Ora nos laga Hesus bria dor di nos, nos lo no hasi bon obranan pa duna parada di nos mes birtut, pero pa hiba hende pa glorifiká Dios. Si Kristu ta bibando den e kurason, ta imposibel skonde e lus di su presensia. Si esnan ku ta profesá di ta siguidornan di Kristu tin niun lus pa duna, saki ta pasobra nan tin niun konekshon ku e fuente di lus. Lo no ta absurdo pa sende un lampi solamente pa pone bou di un makutu òf bou di un kama. Marko kuater, 21. I el a bisa nan, Hende no ta trese un lampi pa wòrdu poné bou di un kaha di midi trigu òf bou di kama. No ta asina? No ta pa pone riba un kandelá e ta? E ora ei, pakiko anto ta parse ku tin biaha nos ta hasiendo esei ku Kristu su lus? Un disipel skondé no ta útil meskos ku un lampi tapá bou di un kònchi den un anochi skur. No ta sirbi p'esei, lanta riba i bria, pasobra bo lus a yega i glorifiká Señor ku a lusa riba bo. Isaías 60, unu. Lanta, bria, pasobra bo lus a yega i e gloria di Señor ta bria riba boso. Lus mes ta en realidat invisibel. E mester wòrdu reflehá dor di algu, di otro forma nos no por mir'é. Ki lès spiritual nos por saka for di esaki tokante kon, komo kreyente, nos lus mester keda revelá?